Vamos a echar una Ahora foto. sí, ya, Arturo. Pero bonito que se quite. Que le cubra. Va. Y así, la foto la tomó cuando cayó aquí. Yo lo grabé. Otra vez. Ma, Arturo tiene un gran... Ah, pero ese era Arturo. Ah, esta. ¿Sí? No, ese es mío. Es que el Arturo graba demasiado pesado, no se puede poner. Sí, sí. Sobre todo para bloquear. ¿Ese graba en qué? ¿En Twitch? Solamente hacía Yo creo que sí, mae. Ahí está Arturo, ya. Joder, tío. No la puedo tomar. Que eso es peligroso. O sí, la tomé. Nina congelándose. ¿Sale o no sale? Javier. Isa. ¿Tiene video? Yo le puse... Sí, más o menos, sí. Sí, Ah, Dale. sí. una foto así especial, me veo muy fea. Ah, Como si nos quisiéramos. lo estoy grabando, mae. Ah, madre, Mejor, mae, mejor, así en vivo, mae. Está bien. Mae, tiene audio, mae. Sí. No, ya me mató la verdad. No tengo video. Ah, un video. Ah, pero el video de El video de Arturo es demasiado pesado. No, pero chicos, ¿no? Eso que lo podemos poner así como en YouTube y en la página de la ruta, así como veanla. Qué polo, ¿verdad? ¿Cómo es? ¿Qué polvo? ¿Cuál es el problema? Como polo, ¿verdad? Ah, joder. Es que nosotros no respetan. Respeta. Sí. Uno más que otro, pero bueno. Sí. Qué video.